hospital o special doctor ma rinai. Chini hospital o special doctor ma rinai. Chini hospital o nangma jontropati jinis ma rinai. Hai khe chuba chole nai. Hai khe chuba chole nai. Chini hospital o chini special doctor ma rinai. Chini hospital o special doctor ma rinai. Chole nai. Hai khe chuba chole nai. Yano, tini chwng ro Korbuk hospital o tala rini baddo mangha, tamo hinkhe chini je Korbuk hospital, keha sub division hospital, bo hospital o onek din ba onek bosor dhore no chini kwbangma je hospital ni jeta chini nangma, chini kmai hinai hospital o chwng rugi wng phai phano ba chwng bibhinno bhabe chwng bo khe wng phai phano chini ro kuno manwi available kwrwi. Available kwrwi ni bsingo chwng chini manwi crisis ni bagwi chwng chini phatharo thangma thango, sub division ni baire chwng ma thango. Aboni bagwi chwng tini chwng chini je demand, chini demand chwng ro serial babe khe chwng swimo tongo. Puila khe to chini pharmacy staff nango, lab technician nango, eye special doctor nango, medical officer nango, GDA nango, erpore X-ray technician nango, sonography service nango chini, hingke not power bank, for up load shedding. Ke boro chini kwrwi wngmani karono tini chwng tala rini baddo wngha, sudu abo thaiya. Chini je Korbuk hospital, sub division hospital, Korbuk sub division hospital o doctor tongo chini, including SDMO soho charjon. Charjon tongo. Charjon ni bisingo protek mas phaikheno chini ro deputation. Deputation hoyo o tao chwng chini hospital ni ba thuding chwng siha je doctor je tongnai borok no uchi ha. 2 mas ba 1 mas ni bo borok no koyek mas por por no borok no abo hai khe borok no deputation no hoyo o, abo bo chini ro Korbuk sub division no doctor shortage. Hingke chwng roni borok rok je public rok je rok tini tma hinai khub phno ha je chini roni doctor rok no tre chwngno pas jon ni upor, sub division jokhon hospital chwng pas jon ni upor tre chini ro doctor nango, special doctor rok nango. Abo bai je tongnai doctor no chini roni je public ni bo, public ni sarthen bo chwng ro chini tma hinai je rugi wngnai rok je kosto ta maintho, doctor available wngtho hiye chwng naio. Abo bo chini je ro doctor tongnai rok no borok no kaham kwrwng khe no ro no tini wngtho. Nang khe tre jaga ni doctor rok bangma tongo, tre hospital o tongo, borok no nang khe tre hospital no borok no deputation no hoi ni wngtho hiye chwng public rok chwng joto public no hiye chwng demand kheo. Nong sudu ro public moha de na te alko organization tongo? Ro o chwng joto public ni tma hinai interest bai khe chwng tini public wngye phaio, kuno rok political ni ba onno kuno koni chwng phaiya, chwng public ni wngye chwng tini phailaio. Acha, bo ta nong je tala rima bo koi din bo eba na tma demand je brekhe mane spa phaikhe mane tala khuloknai na tma tongo demand? Chwng tongo je chini ro je CMO, CMO saheb borok phainingtho ba chini ro elaka ni je tma hinai problem ba chwng khokchimo abono borok phano sitho hiye chwng borok phaiya ha chwng tini tala rinai ba borok bai malai chwng kok salainai hiye chwng tini tala rilai tongo. Aini sinimung khe aini mung Mochon Reang, aini loge to trak bangmano chwng tongo.